Pamiarsa, pangrauh Rahina Suci Tumpek Wayang, umat Hindu ring Bali nenten wantah nyemertiang tetueknyane, nanging taler anggen galah mulat sarira. Rahina Tumpek Wayang ngrastitiang bakti majeng Dewa Iswara, pinaka dewa kesenian, indike inucap kawedarang akademisi Gusti Ketut Widana. Tumpek Wayang taler mapaiketan sareng otonan wayang utawi kasengguh reringgitan, indike inucap nyinahang paiketan seni pertunjukan wayang sareng nilai spiritual sajeroning kauripan umat Hindu. Anutin teologinyane, taler kasemertiang madaging tetuek sane mawit saking masan pra-Hindu. Tradisi wayang sujatinnyane sampun nglimbak daweg jaman megalitikum, duk galak i manusa sampun uning ngulengang bakti majeng leluhur. Tumpek Wayang pinaka jalaran majeng i manusa antuk ngaturang cihna bakti madasar pikayunan sane ening majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk prabawan Dewa Iswara utawi kesenian utawi natya. Tumpek Wayang taler becik majeng umat Hindu sajeroning mulat sarira, inggihan lakon ring pentas wayang sampun nyinahang watek i manusa. Ritatkala ngaksiang wayang, sujatinnyane nenten wantah ngaksiang sesolahan kemanten, nanging ngresepang sesuluh urip pinaka tuntunan sajeroning kauripan. Watek sane kasolang olih dalang pinaka soroh-soroh ambek ing manusa sane dados peplajahan moral miwah tata susila. Nah, kalau kita mengambil lakon di Mahabharata misalnya, apakah kita masuk di karakter-karakter Panca Pandawa, pembela Dharma, Dharma Wangsa, dengan kebenarannya, prinsip kebenarannya, Bima dengan kekuatannya, Arjuna dengan kepintarannya, kemudian Nakula Sadewa dengan keseimbangan, harmonisasi. Apakah kita ada di posisi itu karakter kita? Atau sebaliknya, ada di posisi dari pihak Korawa yang dikenal sebagai pengusung adharma, ketidakbenaran, kejahatan, dan lain sebagainya. Sehingga ketika Tumpek Wayang kita laksanakan, tidak hanya sekedar ritual saja, ritualistik, simbolik, ekspresif, tapi di balik simbol itu ada makna. Makna terdalamnya lah kita diajak untuk introspeksi, mawas diri. Apakah kita sudah menjalankan karakteristik dharma atau sebaliknya pembela, pengusung, pendukung karakteristik adharma? Gusti Widana ngwewehin, selain saking perspektif spiritual, dalang ring pentas wayang makacihna Sang Dalang Agung, inggih punika Hyang Widi. Malarapan cerita wayang, umat sida mlajah tur ngresepang indik moral miwah tata susila. Dane ngelingang umat Hindu mangdane nenten uleng ring seremonial kemanten. Umat mangdane sida ngresepang becik tetuek Tumpek Wayang, indik panguruhan saking leluhure nguni anggen titi pangancan nglintangin kauripan. Hendra, Bali TV.